Olá pessoal, nhos entra, nhos konpartilha. Bon dia, bo tardi, independentimenti di ora ô di undi ki bo ta odja. Oji nu sta ben fala sobri abuzu di puder na guvernu di Kabu Verdi, nomiadamenti MPD, inkluzivi abuzu di puder dentu di governason di guvernu i se istenson na Kamara Munisipal, pamodi kel simana li nu ten odjadu axu un variadora di Kamara di Son Miguel, Son Miguel é MPD ki ganha Kamara, undi ki un variadora nomi Máxima Moreno, djobe na Facebook bu ta oia i live ki el faze ta akuza Kamara di Son Miguel di abuzu di puder, ki é un kuza gravi pamodi ora ki bu odja prinsipalmenti un mudjer na un país ki Kabu Verdi é un país altamenti maxista, ora ki bu odja un mudjer ta ben publikamenti ta ben dinúnsia é pamodi dje pasa dje aguenta kuzas ki ka ta da pa aguenta mas. Enton isu ta dexa-nu a rifleti kuantidadi di funsionárius ô algen metidu na guvernu ô na kamara, metidu na partidus pulítiku ki ata vive infernu. Ma es ka pode sai, es ka pode dinúnsia até purki ora ki guvernu sta na puder, guvernu ten mô, ten puder sobri instituisons pulítikas. Ou seja, nisisidadi di nu distrui kel guvernu la é inperativu. Pamodi mesmu kes pesoas di MPD ki txeu ta infia ka ta manda boka, é pesoas ki internamenti dentu ses kuadrilha, bu pode txoma-s asin, pamodi u ki es ta faze é atus di kuadrilhas, é pesoas ki ata vive martíriu men. Pur izénplu, odja kel morti nu mínimu misteriozu di prizidenti di Kámara di Santa Katarina na kel otu, axu, 2020, 21. Axu Beto, Beto Alves. É un morti muitu misteriozu, ka foi investigadu dividamenti. Isu ker dizer ki dentu di kuadrilha MPD, pois MPD ka é un partidu pulítiku, pulítiku signifika polis étika, ten étika pa polis, pa povu. pa bu kumunidadi no kual bu ta jeri. Ma si bu ka ten kel étika, abo é ka é un partidu pulítiku, bu ka ta izersi pulítika, bu ta izersi idiotisi, bu ta izersi interesis partikularis. Nton bo é un kuadrilha. Enton, dentu di kuadrilha di MPD, Tudu ta dimostra es abuzu di puder. Ora ki bu ka konkorda internamenti ku algu la dentu, bu pode ser iliminadu. Pamodi morti di Beto Alves é algu muitu, muitu kistionável. Undi ki ka foi investigadu dividamenti. Enton, bo ki ata briga pa MPD, pensa dos, tres bes. I nha pergunta pa bo é o siginti, des anu di Ulisses é ka futi nada? Kel poku empresa ki staba e bindi. Kuzê ki bu atxa ma Ulisses ten kapasidadi di ben faze na más 5 anu? Ô bo é duenti mental ô sinplismenti N ka sabe splika man. 10 anu é sinplis analiza 10 anu di Ulisses. Odja, até ideias di Francisco Carvalho ki pa es ka ten kapasidadi, es ta fika ta manda boka txeu na redi. Es ata uza se ideias, es ata izekuta se ideias ki antis es fla ma é ridikulu. Pamodi ten pesoas ki kandu Francisco ata fala di kes kuza di lus ma sertus algen ki ka ten sertus kapasidadi ma ka ta paga lus, ma transporti entri ilhas ta fika baratu un presu asesível a maioria di populason. Tudu kes i proposta ke faze é ka algu di otu mundu, é algu normal di faze. Ma pergunta é, pamodi ki guvernu atual ka ta faze? Pamodi obijetivu é asfixia populason. Kel-la ki é pulítika, ou seja, kuadrilha idiotice di mpd. Senpri foi. Disvia tudu benefísiu pa ses grupu, pa ses família, pa algen ki ta faze u ki es es manda i non pa populason. Kel-la ki é guvernu ki txeu inbesil ata luta pa el. Un guvernu ki ta reina a bazi di korupson, a bazi di ameasa, a bazi di medu. Máxima Moreno di, N fla-u, variadora di Son Miguel, dexa más i klaru. Si bu diskorda la di dentu, abo é pirsigidu, meu. Ma fla-m, un partidu undi ki ka ta izisti, ka ten lugar pa diskordansia, é un partidu ki ka ta ivolui. I un partidu di kel-la na puder, e ta blokia, e ta distrui ekonomia i dizenvolvimentu di kel país. Pamodi la ka ten lugar pa dibati, ka ten lugar pa konstruson, pamodi é na diverjênsia, é na dibati ki novus ideias ta nanse. É pur isu es ka ten ideia, pamodi la é un ditadura. Ten kel múzika ki Beto Dias ta kantaba na épuka di Grupu Rabeladu ki ta fla sufri kaladu. Kel-la ki é ideolojia di mpd. I non so dentru di partidu, mas ora ki es sta na puder, es ta sujeita tudu país a sufri kaladu. Bu ta oia povu ka ta papia pamodi es ta uza puder pa es ataka i dipôs nhos ten fala i liberdadi. Sufri kaladu ora ki Beto Dias kantaba ku rapaz di Rabeladu es da ta faze i Analogia a époka di skravatura, undi ki bu ka pode papia, si bu papia é si ki mpd. N fla-u, ba odja. Ami N pensaba Kamara i Son Miguel mi un kuza más soft, ma kel prisidenti éra un di kes inda midjór dentu di mpd. Ma nau, ba ta odja. Pamodi é ses filozofia. É ka pesoas ki ten kapasidadi di konstrui, di inventa, di inova, di dizenvolve. Nau! É parazitas ki ta bai pa ba txupa. Onti N odja vídiu di un kabuverdianu ki ata fala di ki ata fala di di peska na ton na forma di anidota, mas ki ata pasa mensajen undi ki ata fla ma antigamenti ma na zona Tudu dia kuazi bu ta obiba mudjeris pexera ta ben kunpra pexi, kunpra pexi. Éra frekuenti tudu dia. Ku poku dinheru bu tinha pexi, bu tinha nu minimu pa kume. Pamodi un pexi e ta fala di ma antis ku un pexi bu podia fazia kel kaldu di pexi. Kel mesmu ku arroz branku un gran di baxinha, o seja, vida era mas fasil leba. Ma ma dipos ki guvernu ba poi kontrolu na peska, o seja, burokrasia inpidi ki piskador piska pa pexi fika pa stranjeru. Ou seja, guvernu ku prinsipalmenti tanbe ten kel kaxu di MPD la ki ki mos faze múzika e ka kontenti, Abraon Vicente, axu ki el era un di kes ki okupa di mar, si kalhar e di se ideias. Di difikulta vida di peskador nau, gosi tudu barku ten ki ser matrikuladu, ora ku matrikula sertamenti é pa paga inpostu. Ago u ta paga inpostu na un mar ki stadu dja bendi pa stranjeru ki ten kes grandi barku ki ta bai ta panha tudu pexi. Enkuantu ki antigamenti mar tinha pexi, ninhun piskador é ka era inpididu di piska. Pur isu ki bu ta atxaba pexeras ta bende pexi tudu dia. Pamodi? Pamodi piskadoris ta labanta pa ses barku sen ninhun pirsigison di guvernu, es ta piska ses pexi. Pexi ka é guvernu ki fabrika, memu ki es ki fabrika, é dinheru di stadu é pa sirviba stadu. Agora nau, en ves di bu kria kondisons pa ki país usufrui di se mar, nau, kes poku kapasidadi ki nu ten di piskadoris partikular ba piska inda bu ta bai difikulta pamodi bu ka ten ninhun kapasidadi di jeri bu país, bu ata kopia nos otrus. Nau, os otrus ta poi inpostu, anos tanbe nu ta poi inpostu. Os otrus ta faze asnera, anos tanbe nu ta faze asnera. Pamodi abo bu ka ta uza bu sérbru pa bu studa rialidadi i kontestu di bu país. Bu país ka é país di kolonu. Bu ka pode panha tudu lei di kolonu, di país di kolonu, poi inpoi a bu povu, sabendu ki rialidadi di bu povu ka ta korisponde a rialidadi di kel otu país, i prinsipalmenti ora ki é país di kolonu. Inda é bo ki ta fala di indipendensia. Hum. Odja, ami N ka ten partidu, mas pamodi ki N ta apoia Francisco Carvalho, indipendentimenti di partidu? Pamodi até purki, o seja, o omen, a pesoa sen spiriensia, en primeru lugar, dja jeri maior kamara di país, ki é kapital. En sugundu lugar, é algen ki dja da prova di reziliénsia. É algen ki dja da prova di un kapasidadi muitu forti mentalmenti. Pamodi, sendu prizidenti di Kámara, pirsigidu pa guvernu, pa Prokuradoria da Repúblika, pamodi ki N ta fla pirsigidu? Pamodi até enton es ka ten nun prova kabal, o seja, é so pirsigison. Bu ten ki ser muitu forti pa bu manti. Si el e konsigi ultrapasa kel provas la, é un testi ma el sta kapasitadu a ser primeru-ministru na un mundu pertubadu, pamodi nu ata vive un mundu pertubadu undi ki dirijenti di un país ten ki ser algen mentalmenti forti i pa isu Francisco Carvalho foi submetido a um teste dentro de Cabo Verde altamente conturbado, que é corrupção de quadrilha de MPD. Mesmo assim, é Tonda foi eleito como presidente de Câmara e ainda está lá firme. Ku tudu isu, e foi ileitu prizidenti di partidu no kual e ta riprizentaba enkuantu prizidenti di Kámara. Persigison kontinua, e mantém firmi. O seja, é un algen más aptu pa diriji Kabu Verdi. Pamodi si konkorenti é kenha é Ulisses, ma Ulisses 10 anu ta faze so ka faze nada, o seja, ta konstitui un guvernu ku elementus kriminais, un munti deriva, inkluzivi na diáspora, undi ki un elementu di guvernu, Abraão Vicente, Ex-ministru, ex-konkorenti pa Kámara di Praia ta ben fla publikamenti ma e tene milísias di internet pa pirsigi kabuverdianu. No, pesual, inda si nhos ata apoia kes tipu la é pamodi nhos sta duenti mentalment. É un kuadrilha ki ta pirsigi si própi povu, tantu na país komu na diáspora. Ta spiona si própi povu, ta uza, pamodi Abraão Vicente ka ta tra dinheru di si bolsu pa e paga milísias. Nu rifleti un bokadinhu. Ta uza nos própiu dinheru pa pirsigi-nu. Ka ten korupson superior a isu. Bon, pesoal, pa N odja kuzê ki nhos fla. Clarice Varela fla pexi na Cabo Verde sta más karu ki karni. Des ki es vende mar piskadoris ka ta konsigi pexi pamodi stranjeru dja ka panha tudu pexi. Izatamenti. I onti N odja un vidiu di un minina di Angola undi ki el ta mostra ma el kunpra un latinha di pexi Acho kre pa 2000 e tal kuan i ses dinheru di Angola. I ma ao mesmu tempu e kumpra un un atunzinha ben grandi di 2 kilu pa mesmu pre i presu di kel latinha di pexi. Ami N fla, kel-la dja oxi na Kabu Verdi é inpusível. Pamodi na Kabu Verdi, Kabu Verdi ten mar más ki Angola, Kabu Verdi é arkipélagu. Na Kabu Verdi pexi. Pa kunpra un atuzinha gosi di dos kilu, dos kilu i tal, é un monti dinheru, meu. Kabu Verdi é arkipélagu, nha gentis. Nau! Mos é lokura, é korupson, é krimi kontra nos própriu povu ki ka ten palavra ki ta diskreve, meu. Agora, sem fala agora de saúde, hospital, bota oia, financiado pa hospital. Ou seja, Cabo Verde nem ka tinha que esperar pa financiamento externo de hospital não. Cabo Verde devia apostaba na dizenvolvimentu, na industrializason ki ta da-u lukru ô ki ta da-u vantajen pa bu kria ospital. Pamodi ospital ka é inpreza pa ganha dinheru, ospital é pa sirbi povu. Pur isu bu ten ki kria inprezas ki ta finansia ospital. Mas, si bo ka ta kria un industria, mesmu ki stranjeru finansia ospital, bu ka ten komu mante kel ospital. Dizenvolvimentu di un país ka é infrastrutura atrazadus. Ami N ka sabe é baziadu na kuse ki komunidadi internasional ata ingana nos pulítiku ma Kabu Verdi é un país di médiu dizenvolvidu ô dizenvolvimentu másimu ô kela. Baziadu na kuse? Ka ten nen un ospital báziku pa trata duensas báziku. Ka ten. Odja, sta un vídiu na redi sosial, un bokadinhu pulémiku pamodi un un minininha di Son Visenti, ô seja, di orijen di Son Visenti, provavelmenti ta rizidi na Stadus Unidu, pamodi el ta fala inglês la, ta fla ma pa ka fla-l di afrikana pamodi ma ta pensadu ma e ben di Senegal ô di Guiné. Nau, ma el é mutu bunita pa ser afrikana, ma el é di Son Visenti. Ô seja, é kel lokura ki osidenti ata poi kauverdianu na el. É tudu frutu. Minina ka ten kulpa nau. El é rezultadu di un sistema idukativu. I ora ki N fala di sistema idukativu ka é so skola nau, é tudu elementus sosiais, informasionais, é tudu kes dinamika rilijiozu, sistema idukativu, skola, universidadis, mas tilivizon, filozofia inplimentadu na kada dibati i kontiudu ki ta pasa na tilivizon, kumunikason sosial i vizon di mundu di bu povu. Tudu kel-la ta ditirmina idukason di bu povu, non so na país ma tanbe na diáspura. Odja, ten un un áudiu di Amika Cabral, undi ki axu é un jornalista purtugês, ka sai ma axu ki é purtugês pamodi na sotaki bu ta odja. Jornalista ta pergunta-l ma pamodi ki ten sertus kabuverdianus ki ka kre indipendênsia, ma kre, ma inkluzivi ma es kre transforma Kabu Verdi na un dipartamentu di Purtugal, tipu Madera. Bu sabe kenha ki é kes pesoas la? É u ki oji nu ta fla klaridozus. É kes mésmu pesoas ki sta por detrás di morti di Cabral i ki sta por detrás di distruison di ekonomia di Kabu Verdi. Pamodi é kes katxorinhu di épuka kolonial. Es ta ama kolonu más di ki es mésmu. Tudu ki ben di kolonu pa es é sagradu, é intokável, mésmu ki é maior burisi ki izisti. Odja, N odja un entrevista di un elementu di MPD, axu ki algen influenti la i dentu, undi ki ata purguntadu sobri kuzas di ospital i e ka dua li no, sta na redi es poi li kes simana li. Kuzas di ospital, kel kazu di rapazinhu ki tive ki bai pa Dakar ki ovi tudu kes burokrasia pur parti di guvernu i ministériu di saúdi, e ata purguntadu go pamodi ki Kabu Verdi, pamodi ki Kabu Verdi ka tene kel kondison di ospital. Bu sabe kual é ki é se diskulpa? Nau, ma dipôs di indipendênsia ma ka fazedu nun ospital na Kabu Verdi. I dipôs e purguntadu kual é difikuldadi pamodi ki akilu ta toma txeu ténpu. Nau, e da izénplu pa odja ma ospital na Purtugal ma ta dimora un monti ténpu, ma pa rinovadu aeroportu di Purtugal isu más akilu ma dimo-, ô seja, se rifirénsia ka é Kabu Verdi nau. É Purtugal. Si purtugês é atrazadu, el é ka tene prubléma na fika atrazadu, pamodi el se úniku referénsia é Purtugal. É ka mi ki fla, bai, N ta djobe si vídiu, N ta poi, N ten faze un vídiu kurtu, N ta poi. Ô seja, algen sen ninhun kapasidadi di pensa, di inventa, di ten ideia. É un guvernu konpletamenti nulu meu. Bu ta purguntadu pamodi ki bu país sta atrazadu. Bu ta da izenplu ku país di Kolonbia. Nau. Si país di kolonu ten 10 anu pa rinova un aeroportu, é la ki bu ta ba da diskulpa po faze mesmu kuza. É kel guvernu la ki ata rekandidata pa faze kuze na Kabu Verdi. Ka da pa papia propi. Relason Abron Vicente no é so kel ki bin di mar nau, é tudu kuadrilha go N ta purgunta dinheru di benda o N ta leba un kumentariu li dja perden. Di algen ki fla ma ka foi so Abron Vicente, ma foi tudu kuadrilha di mpd. E ta purgunta pa dinheru di venda. Bon, dinheru sigundu u ki es publika, kre 600 i tal mil eurus. Pa ta oia lokura? 600 i tal mil euru pa bu renda mar di un arkipélagu pa 5, 4 ô 5 anu. 600 ô 700 mil euru ka ta paga nen freti pa barku stranjeru pasa na bu mar. Nen kel freti la e ka ta paga. Ou seja, es da kolonu mar. En primeru lugar, es ka meste preokupa ku kria inpreza, kria indústria pa rentabiliza mar pa povu di Kabu Verdi. Pamodi pa isu bu ten ki ten ideia, bu ten ki trabadja. Mas kuadrilha ka kre nada disu nau. Es es kre so So priviléjiu pa es pâsia ku puder pa es mostra ma es sta na puder, ma es ta manda. Enkuantu na verdadi es ka ta manda nau, es é so kapatás. I óra ki es krê faze un kuza, es ten ki akôpia na kolonu. Óra ki kolonu ka ten ideia pa es, Es ten ki kôpia na na otu algen, pamodi es é inkapás. Xa-m da-u izénplu di ses prujétu i N ta dimostra-u ma é prujétu di algen inkonpitenti. Ten un di, nen ka prujétu, promésa. Ten un di kes promésas Es tenta ingana kriolu mas ke u siginti, es fla ma es ta prometi ma gosi imigrantis ki ata bai fika na Kabu Verdi ma ka ta ten direitu di leba mas so un karu, mas si N kre ma ten direitu di leba mas un. Agora nha pergunta é o seguinte, na kuzé ki isu ta dizenvolve Kabu Verdi ô ta midjora situason di populason di Kabu Verdi? Nau, é muita lokura meu. Pamodi ora ki algen apuzenta ki ata bai Kabu Verdi di vez, bo ten ki propõe algu pa dinheru ke tene faze dizenvolve ekonomia internu di país pa pode kria trabadju, pa kria kapasidadi inkluzivi di stadu pode finansia di stadu pode finansia aparelhu di stadu di guvernu, ma nau kuzé ki bu ta fla bu povu? Nau, odja kel dinherinhu ku ben ku el li, ka bu dizenvolve Kabu Verdi nau, ba kunpra más un karu, bu ben ku lata bedju, pamodi li é lixera. Os otrus ta produzi, anos nu ta kunpra, nu ten poi poi lixera. En vez di bu fla, odja, bu ten posibilidadi di ben ku trator pa dizenvolve agrikultura, bu ten posibilidadi si bu faze parti di un koperativa o memu ki kria inprezas partikularis, bu ten posibilidadi i asesu a xis kreditu pa bu dizenvolve kel setor di ekonomia ki ta folga i governu i aparelhu di stadu, au mesmu tenpu ki ta pirmiti individus nasionais di kontribui pa dizenvolvimentu ekonómiku di país. Ou seja, kel-la éra un projetu di algen ki ta pensa ku maturidadi, ku vizon na dizenvolve bu ekonomia. Má nau, ses proposta é kuzê? Nau, kel dinherinhu ku tene ba kunpra más lata béju ben ku el. Nu ta dexa-u entra pamodi ali é país di inbesil ki ka ta produzi nada, ta inporta tudu, dinherinhu ku tene inda bu ten ki a kunpra mas produtu ki ka é di primeru nisisidadi en ves di bu ata dizenvolve o kria indústria o kria kapasidadi di kria trabadju. Mas pamodi kes ka fazel? Pamodi es é nulu. N fla-u es é nulu. É pesoas ki ka ten kapasidadi pa okupa ses kargu, ma es ta podu la pamodi é primu ku prima. Es ta submiti a ditadura internu. É pur isu ki minina Son Miguel faze kel dinúnsia, pamodi el tene vizon di dizenvolve se komunidadi, enkuantu ki prizidenti tene vizon di domíniu. I ki ten ki muda akilu é populason, populason di Son Miguel masivamenti ten ki vota kontra kel guvernu li, pamodi é ku apoiu di kel guvernu li ki ses kumunidadi sta sobri prizon, pamodi es es vota pamodi di kes variadoris e veriadoris, kes pesoas, kes elementu ki konstitui grupu di ileison, ki inkluzivi faze kanpanha. É na kes pesoa ki es poi ses speransa. Mas si uma ves xegadu na puder, kes pesoas ka ten puder pamodi izisti un ditadura internu. Ker dizer ki tudu kel promesa ki ses votu foi en von, kes promesa foi en von. Ki ata jeri país ka é pesoas ki es vota nel, mas é un tiranu o é pesoas sen kapasidadi di dizenvolve kel kumunidadi. E ta faze algu pa se interesi pesoal o pa u ki da-l na kabesa i non pa u ki inkluzivi si grupu kre. É si ki es ta funsiona. I si bo inda bo ata akridita ma kes tipus di algen sen kapasidadi la ma pode faze algun kuza pa bu país, bon, abo dja ka ten ramedi pamodi bo bu ka tene kapasidadi di analisi. É pur isu ki mi alvês N ta xinti más avontadi na fala di stória pamodi é un elementu ki falta na nos povu, pamodi un povu ki ka konxe, ki ka sabe di undi ki ben, E ka ta sai pa undi ki e ta bai. É un povu perdidu. I ora ki un povu é perdidu, e pode ser jeridu i manipuladu pa un kualker iginoranti ki é spertu, ki ta papia bunitu, ta ben ta fla, Odja, abo é isu, mas akilu, nu bai pa li pamodi kaminhu di sabura é pa li. Komu povu ka ten ka ten referênsia, e ta sigi moda, e ta sigi u ki fladu, e ka ten komu analiza. Ora ki bu konxe bu pasadu, ki bu konxe bu vizon di mundu, bus valoris intrínsiku, pamodi ki é bu pasadu, pamodi abo bu ka kai di séu nau. Na bu jenétika, alvês un monti konportamentu ki bu ten é konsikuénsia di eransa jenétiku. Abo ka ta izistiba si ka izistia bu mai ku bu pai, ses mai ku ses pai, asin susivamenti. Abo é tipu fruta di un arvri ki ka ta izisti sen arvri. Ker dizer, bo nen é ka fruta, bo é folha. Pamodi fruta é u ki nu ta produzi enkuantu povu, enkuantu sivilizason. Mas anos é folha. Di un ramu ki pertensi. Di un ramu ki pertense a un tronku ki ten un monti ramu, ki pertense a un árvore ki ten un monti tronku, ki é alimentadu pa se raís. Pur isu, bu raís é kuza más inportanti ki izisti pa bo. Kazu kontráriu, abo é un folha di un árvore kondenadu a morti. Bu ten ki konxe bu raís. Pur isu ki N gosta di es múzika li. N ten saudadi di kuandu anos éra nos mésmu. Saudadi di kuandu nu ta odjaba mundu ku nos própi odju. Saudadi di kuandu nu ta difendeba nos própi valoris. Odja, sta un nuvéla ki es faze na Brazil, na axu Globo, axu ki é Globo, é ka Record, axu ki é na Globo. Txeu algen sta kontenti pamodi es ata promove, es ata mostra kel otu ladu ménus negativu di nos stória. Mas ao mesmu ténpu, sutilmenti, es ata poi mintira kolonial. Ten un parti di nuvéla undi ki bu ta odja Lázaro Ramos, kel ator brazileru, undi ki el ta bai na el é intermediáriu entri Britânikus ku rei di nos kontinenti. Acho ki é un di kes lugar la ki foi kolonizadu na Gana, kes skola pa britânikus. Undi ki e ata fla i rei ma ten ki sedi terenu a. E ata fla i rei ma ten ki sedi tera britânikus pa explora oru Pamodi ma es, es ka ten kapasidadi di explora. É mintira, men. Kel-li é maior mintira ki kolonus ta uza pa justifika ses krimi. Pa N fla-u pamodi ki é mintira? A poku ténpu li, Inglatéra restitui a Gana e grandes ornamentu, fiu, grandes e modi ki nu ta fla biju, biju na purtuges e fiu kes bijuteria en oru fetu pa Impériu Axanti, atual Gana. Na ténpus antis di kolonizason. Má nha pergunta é, si es tinha kapasidadi di faze oru, di faze fiu, bijuteria, mo bu ta odja di un fineza ki bu ta fika boka abertu mé. Agó pa oji, ô na nuvéla es ata N fla-u. Na ma pretu ka tinha kapasidadi di splora si propi oru, ki é mesmu kuza ki nu inxinadu na skola. O seja, es ta ben ku ses nuvela, es ta mostrau bistimenta, folklori, kel lokura, ma es sa ta manipula bu stória. Ago, modi ki un povu ki ka sabia sploraba si minériu ta fazeba artifísius, arti, bijuteria altamenti sufistikadu di kes mésmu minérius? Ker dizer, é extraterestri ki faze. No, kre sabe kual é? Kre tene algen ta tenta ilimina nha life pamodi sa so ta ta bai ta ben ma dexa-s la é pamodi u ki N ta fala é inportanti enton konpartilha modi ki bu ta fla ma un povu ka tinha kapasidadi di splora oru. Sabendu ki bo bu roba milhons di artifatu di oru di kel mesmu povu. Brankus, nho fla-m undi ki ten mina di oru matxu. Kuzê ki leba Purtugal a invadi nos kontinenti? É oru. Só ki dipôs ben baskula pa eskravatura di ser umanu. Má é oru. Ki oru? Oru di Kangamusá, inperador di Mali, inpériu más riku di si ténpu, izatamenti pamodi di oru. N fla-u ti katxor di rainha tinha kolar di oru. Sapatu, sandália di rei di Mali éra di oru. Inpériu di Mali é ka éra sô Mali nau, é Senegal, Kabu Verdi, Giné-Bisau, tudu kel Giné, tudu kel povu ki dipôs ta ben dividi na Jolof, na kes otu, kel-la é kuandu ki Inpériu di Mali kaba, distrui. Mas Sundiata ki ta ki kria Inpériu di Mali e konkista e unifika tudu kes zona la. Nha ta fla ku konhisimentu N tene axu un dos o tres livru li di Inpériu di Mali tudu dja lé. E pode ten serteza ma munti nomi ki ten na Kabu Verdi e derivadu di mesmu povu di Inpériu di Mali. Ki é povu di Inpériu Uagadu, Inpériu di Gana, Mauritânia, Mourus ki ben pa Purtugal ku Spanha, ki inda oji brankus ta uza ses nomi, nomi di Mourus, ki mesmu nomi izistiba na Inpériu di Mali. Te na Senegal. É sô manera di fla ki muda na alguns palavra i na alguns letra i pronunsiason, pamodi na Purtugal kes nomi adapta a sutaki i a lingua indo-europeia. Ma é mesmu familia, mesmu povu. Munti nomi ki ten na Giné, na Kabu Verdi, ki nho ta fla é nomi di branku, nau, é nomi di pretu. Na etimolojia indo-europeia ka ten kes nomi la, ka ten signifikadu etimolojiku. Kel-la ki ora ki un povu ta studa isu, é un povu konsienti, é un povu instruidu, é un povu ki sta finkadu na txon na se rais. Ma nau, é pur isu ki stória é di strema, strema inportánsia. Resitason di stória. Si bu ten puder sobri bu resitason di stória, bu ten puder sobri bu isensia. Pamodi bu isensia ka sta na spasu, Bu isensia sta na sangi ki ta kóre na bu veias. Bu isensia sta na bu konportamentu ereditáriu. Muitas ves bu ten konportamentu ki bo ka ta kontrola pamodi bu erda-l, tantu pa puzitivu komu pa negativu. Kerendu o nau, indipendentimenti di bu ideolojia atual, Bu ten un eransa jenétiku. É pur isu ki sertus povu ki txeu di nos ta idolatra, es ta da inportánsia dimás a ses eransa ereditáriu. Tudu povu ki oji ta rispetadu é povu ki ta rispeta ses antipasadu. Pamodi rispeta bu antipasadu é ka rispeta algen ki sta la tras no, é rispeta bo mesmu, pamodi bu antipasadu sta na bo, na bu konportamentu, na bu sangi, na bu karateristika, ma si bo Bu sta diskonektadu ku vizon di mundu di bu antipasadu, ki é bo mesmu. Ker dizer ki bu ata rijeita bu izistensia enkuantu ser umanu. Nton abo é invizivel, abo é un sigidor dos otrus, un katxorinhu, un ben sai li, un sen valor. É si ki nu ata konporta, pesoas. Stória é bazi di kualker povu. Axu ke na kel otu múzika li ki Mpetelo Mesami, antigu C4 Pedro, se álbun Ancestralidade na nha opinion é un di kes maior álbun di últimus ténpu na nos kontinenti. En primeru lugar é un pesoa ki ta kantaba múzika sô komersial, mas ki faze un volta 180, 360 grau, ta valoriza ansestralidadi, ô seja, el mesmu. E uzandu ritmu tradisionais, instrumentu tradisionais, melodia tradisional, linguajen tradisional pa e faze múzika undi ki ovi armonia entri ritmu e melodia e son, ou seja, kes 3 konpozanti di múzika. I na un kontestu undi ki N pode fla sin, kel-li é un artista, é ka sô un kantor. Pamodi un verdaderu artista é kel ki ta faze arti. Óra ki mi N faze arti, algen ki ta ba odja, el ten ki uza kapasidadi di abstrai. É la ki é grandeza di un arti. Mas un kantor ki ta kanta u ki sta na moda, el é ka artista nau, el é kantor. É komersial, el ta faze pa bende. Mas ora ki bu ta faze kuza ki alves ta xoka kes ki ka ten kapasidadi pa intripeta, la la sin bu ata da pasu pa bu ser un verdaderu artista. Povo que não sabe de onde vem, não saberá para onde vai. É um povo sem destino. Pamodi? Ora ki bu ta faze un trajetória, bu kumesa-l. Trajetória signifika kumesa un kuza di un lugar pa tirmina na otu. Bu ten un planu, un vizon. N krê bai la, pur isu N ta sai di li pa la. Má si bu ka sabe di undi ki bu ben, di undi ki bu sai, di undi ku parti, bu ka ta sai pa undi ki bu ta bai. Abo é un katxor perdidu. Bo é un povu sen distinu. I é gravi pamodi e ka é un pesoa, ka é un pesoa ki sta perdidu, é tudu un povu. Pamodi é un povu ki ka konxe se rais, ka konxe se stória. N ta fla-u, Inpériu Axanti na Gana atual ta fabrikaba ornamentus di oru, inkluzivi ten un kadera di oru undi ki rainha, rei ku rainha ta xintaba, ki pa es era sagradu. Agora nha pergunta é, un reinu no kual kadera ki rei ta xinta, ka reinu, un inpériu, Bu pode te fla reinu pamodi dja Kongu ki es ta fla reinu éra mutu más grandi konparadu. Un inpériu, un reinu undi ki rei ta xinta na un kadera di oru. Bu ten korajen di fla disendenti di kel inpériu. Ma es ka tinha kapasidadi di splora oru. Sabendu ki na kel altura Europa ka tinha kapasidadi di da ki. Ki Europa, axu ki Europa ka ten mina di oru, si ten é muita poku. I bu atxa ma foi Europa? Nau, é muita lokura meu. So ta kamba na kabesa di inbesil. I nu ta kontinua ta inxina nos povu ke mesmu mintira. I gosi, bon, ja é un grandi pasu di da kel mudansa la na nuvela, ma mesmu asin ezatamenti mintira la. É pur isu nos nu ten ki kria inisiativa istóriku, konsumi nos própiu telenuvela. Telenuvela é un instrumentu di idukason poderozu, meu. Munti krimi ki oji ata kontise na Kabu Verdi, inkluzivi é influensia di telenuvela brazileru i di filmi amerikanu. Bu ata poi tudu kes violensia na inkonsienti di algen ki ata odja-l. Inkonsientimenti es ta tendi a produzi akilu. Alvês sen ninhun splikason. É pur isu odja kel otu dia la, fidju ta mata mai na praia. Kel-la é gravi men. Modi ki fidju odja na Ijitu antigu, na Tameri, Kuandu ke pretu ki ta renaba ate 600 ate invazon di persas, tudu era repozadu sobri korrenti dos prinsipius di Maat, diskulpa, Maat matris é vida, é órden di kosmu di universu. I mudjer é u ki universu skodje pa da vida, pa kontinua planu di intilijénsia ki kria universu. Mudjer é parti umanu ki detém o kódigu do Kriador. É pur isu ki mulher ta. Na Tameri, úniku motivu pa pena di morti é ora ki fidju mata si mai. Un fidju ki mata si mai é ka ten direitu a vida. Pamodi ki da-l vida é si mai. Indipendentimenti di u ki bu mai faze-u, bu ka ten direitu di tra vida di bu mai. Si bu tra vida di bu mai, bu disvaloriza bu vida, pamodi bu vida so é pusível pamodi bu mai dó-el. Enton, tinha un lei, bu tra vida di bu mai otomatikamenti di bo ta tradu. I ora ki nu ritoma nos puder pulítiku, kel-la nu ta reinplimental. Pamodi nos vizon di mundu ten ki prizerva vida. Nu ka pode toka na nada ki é fonti di vida. Pur izénplu, si un mai faze algu gravi a se fidju, el ta paga, ten justisa pa reekilibra akilu. Má si un fidju mata se mai, el ta ser mortu. Bu mai é fonti di bu própi vida. É pur isu ki fidju na nos kultura é di mai, pamodi é mai ki panha kel sperma, kel simenti, ki transforma na vida, na kriansa i ki traze-l pa mundu. Ou seja, omi ta bai ta txia ta pui simenti, ma omi ka ten kapasidadi di jera. E ka sta en fazi en konekson ku mistériu universal. Ki sta en konekson ku mistériu universal é mudjer. Pamodi é lójiku, meu. El ki ta jera vida, tudu prosesu di vida sta ligadu okultamenti, ô seja, sta ligadu biolojikamenti, sientifikamenti, naturalmenti, pa intilijénsia di universu dipozitadu na mudjer. I ora ki bu ba studa DNA di mudjer ku di omi, mudjer ten kel u ki es ta fla na siénsia kromosomas XX i omi ten kromosoma XY. Pamodi ki é Y? Pamodi falta un elementu. Ou seja, omi é mudjer sen un elementu. Tipu pasa ta obi pamodi sigundu studu ser umanu inisial ka era diferensiadu a nivel di seksu. Kel ser umanu primordial era XX. Kuandu ovi es difikuldadi o divizon di seksu, omi é parti di kel ser umanu primordial inkonpletu. Enton, sientifikamenti, ta fazia más sentidu fla ma foi omi ki tradu di mudjer di ki fla ma mudjer tradu di omi. Ô seja, algen ki ta fla isu é algen ki ka ten ninhun konhisimentu sientífiku. É un ideolojia baziadu na maxismu, na un ideolojia banal, sen ninhun e konekson ku natureza, ku intilijensia i natureza. Ô seja, na un mundu, na un sosiedadi undi ki mudjer é konsideradu komu fonti di tudu mal, ki mudjer perde valor, ten txeus feministas ki ten fla, nau, pretus ka é violentu, ka ta valoriza mudjer, é violentu ku ses mudjer, isu mas akilu. Ei, bo ta fala di pretu pós-kolonial, bu ka konxe bu stória. Abo é, é só mais um manipulado pa ocidente na kuzas di feminismo. Feminismo ka é matriarcal. Feminismo é fruto di un sociedade undi ki mudjer é desprezadu. Enton mudjer xinti nisisidadi di afirma pa ka seta kel abuzu mas. Ma mudjer branka so kumesa ta buska se liberdadi kuandu ki ovi kolonialismu, undi ki es oia ma mudjer preta era livri. Ma au mesmu tempu kuandu ovi kolonialismu, kultura osidental subustitui nos kultura. Enton nos omi pasa ta imita kolonu. Kolonu inpoi si propi regra sosial. Mudjer ka podi manda, meu, ta maluku. Si bo é un pretu ki ta rispetaba regra ansestral, abo é iliminadu. Ten ki fika kes pretu ki ta sufoka mudjer sima brankus ta fazeba. I dipos branku ta fla, no, odja li mos, é nos ki sivilizou, bo ku é pretu modi ki ta maltrata se mudjer? No, kila é pretu kolonizadu. E non pretu autêntiku, pamodi e ka konxe se stória. Mas, valoriza mudjer ka signifika ma mudjer ki ta manda, nau. Pamodi kes feminista é isu ki es ta pensa. Bon, pesoal, na un otu vídiu nu ten fala disu. Abrasu, até prósimu.